warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Rama Official. Nah, kali ini aku akan mengajak teman-teman lihat situasi Dubai pada saat malam hari itu seperti apa. Langsung aja kita cek video yang satu ini, tapi jangan lupa klik like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Mudou conta mais pra minha franja. E pimenta, e pimenta. Vocês foram lá. Cara, eu me senti enjoado uma hora assim. Ele quer ouvir. Ele quer.
भी लगता है कि मसाले
will arrive at platform 1. Will depart from platform 1. Terima kasih buat teman-teman yang telah menonton video ini. Semoga kalian terhibur dan bisa melihat situasi Dubai itu pada malam hari seperti apa. Dan jangan lupa klik like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye.